Үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, Туймаада хочотугар 17 ытык сир баар. Олортон биирдэстэринэн Сайсары күөл буолар. 2024 сыл ахсынньытыгар Сайсары эбэ култуура нэһилиэстибэтэ ытык сирдэн өрөспүүбүлүкэтээҕи статуһу сүкпүтэ уонна судаарыстыбаттан көмүскэллэммитэ. Кини сирин гиэнэ 326 тыһыынча квадратный метрэ, уотун кээмэйэ 1 миллион кубометр, муҥутуур дириҥэ 6 метрэ, биэрэк уһуна 4 метр 35 километр кэриҥэ. Устуоруйатын биллэринэн бу ытык эбэҕэ саха улуу саарыннара кэлэн олохсуйбуттар. Ол курдук Сайсары хотунтан саҕалаан Омоҕой баай, Эллэй Боотур, онтон 17 үйэҕэ Тыгын Дархан бэйэтэ олорбута. Эбэ кытылларыгар өбүгэлэрбит ыһыахтыыр, үрүҥ күнү көрсөр айыыларыгар уонна таҥараҕа үҥэр-сүгүрүйэр этилэр. Онон бу сиргэ Айыы Таҥаратын дьиэтэ тутуллуохтаах уонна Сайсары күөл федеральнай реестргэ киирэрин ситиһиэхтээхпит диэн сыалы-соругу туруорунан үлэлиир итэҕэл тэрилтэтэ баар. Бу тэрилтэ тоҕо итини туруорсарый, Сайсары күөл тоҕо федеральнай статустаах буолуохтааҕый, саха омугун кэскилигэр ити үлэ туох суолталааҕый диэн ыйытыыларга бүгүн биһиги тохтуохпут доҕоттор. Онон Сайсары ытык эбэҕэ Айыы Таҥаратын дьиэтэ диэн өрүккэ бүгүн биһиги олох үһүгэр кэпсэтиэхпит. Саха телевидениетигэр өрүү буоларын курдук быһа эпиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Биирин Роман Алексеев ыытабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бу бүгүҥҥү тиэмэҕэ эһиги этиилээх аналах буоларга тэрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп диэн санатабын. Түөрдүн икки отут тоҕуһун сэттэ эбэтэр суругунан кыттыыны ылыаххытын сөп аҕыс 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн түлүпүн нүөмэрдэригэр. Онон биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү тиэмэбит Сайсары Тэкэбэҕэ Айыы Таҥаратын дьиэтэ. Дьэ, бу өрүккэ ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта бүгүн студияҕа билсиэххэйиҥ. Лена Валерьевна Федорова норуоттар икки ардыларынааҕы Тенгри чинчийэр пуонда дириэктэрэ, Айыы Таҥара итэҕэлэ религия тэрилтэтин бэрэссэдээтэлэ, бэлиитикэ билимин хандьыдаата. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэн. Гаврил Михайлович Терентьев Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуура нэһилиэстибэтин эбийиэктэрин харыстыыр управление салайааччытын солбуйааччы. Здорово. Владимир Николаевич Степанов, Арассыыйа үтүөлээх суруналыыһа, Кыым хаһыат ырытааччыта. Сима Петровна Толстякова, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, норуоттар икки ардыларынааҕы Тенгри чинчийэр пуонда кыттыылааҕа. Михаил Филиппович Охлопков, Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта, Айыы Таҥара итэҕэлэ религия тэрилтэтин кыттыылааҕа. Уонна Анна Андреевна Холмогорова, уопсастыбанньык, фольклорист, этнопедагог, норуоттар икки ардыларынааҕы Тенгри чинчийэр пуонда кыттыылааҕа. Үтүө киэһэннэн Анна Андреевна. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиги түмсэммит Сайсары ТКБ-ҕэ Айыы Таҥаратын дьиэтэ диэн өрүккэ тохтооммут кэпсэтиэхпит. Онон үтүө киэһэннэн. Онон бу үлэҕит-хамнаскыт хамсааһыҥҥыт туһунан бүгүн дьэ саха дьонугар быһа эпииргэ таххан олороҥҥут үчүгэй баатык кэпсээҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Оттон бу кэлиҥҥи сылларынан көрдөххө, Сайсары күөлгэ улахан болҕомто ууруллар буолла. Онуттан Дьокуускай куорат олохтоохтор ыалдьыттара илэ харахтарынан көрө бэлиэтии сылдьаллар. Маны тэҥ оттон бу национальный проектар күүстэринэн ити биэрик тупсарыыта эмиэ олус үчүгэйдик бара турар. Бытты. Дьэ, маныаха эһиги тэрилтэҕит ыытар үлэтин дьайыыта бу Сайсары күлгэ хайдаҕай диэн ыйытыыны биэрэбин. Ону дьаһанаалар истиэҕэ баҕарыллар баҕалыст. Биһиги Сайсары күөлгэ урут Олоҥхо сирэ диэн проект кэмигэр ити муоста аннынан проекпытыгар былааннаммыппыт. Ол гынан баран сирэ ити мөлтөх сиргэ турар. Ол анныгар урут оҥотторбуппут эмиэ бырайыак. Онтон билигин наһаа хайда эрэ бары улахан дьиэлэргэ баттатан турар курдук буолан хаалар. Хэп уонна атын сиргэ биһиэхэ күөл наада этэ Сайсары күөл, Ытык күөл буолан. Он ол иһин көрдөспүппүтүгэр Министерство имущественных земельных отношений ыйыытынан куорат ити тумул арыыны тиэрэргэ быһаарбыта. Ол тукайбыт урукку биһиги эдэр эрдэхпитинэ ити арыы чигди сир этэ тумул арыы. Онтон биһи төрөппүттэрбит итиннэ эмиэ олох волейбол, футбол оонньуур сирдэр этэ. Уута түһэн турар эти маннык элбэх буолбатах билиҥҥи курдук. Онон дити тумул арыыбыт ууга кута буолан бадараан буолан сытара киһи ынырыктатар. Ытык күөлбүт. Бу күөл тула биһиги өбүгэлэрбит Үһүс төрдүс үйэҕэ бу Лена орто хунньун буланнар ити сири алгыстаан итиннэ сиэр-туом оҥорон туох да үчүгэй сири буллубут диэн итиннэ олохсуйбуттар. Ону ол туһунантан үлэлэргэ учуонайдарбыт үлэлэригэр элбэх материал баар. Эллэй бастакы ыһыаҕын итиннэ ыыппыта диэн. Уонна бу ол тумулбутун быыһыахтаахпыт историческай ландшабын сөргүтэммит урукку чөлүгэр түһэриэхтээхпит диэн Аналаах. Санааттан ити сири көрдөспүппүт. Сөп, Гаврил Михайлович. Сир көлгө сыһыан биллэ олорийда. Аһатан, ТБ биһиэхэ 19 сыллааҕы бу Федор Ульяна Валерьевна бу зеленый кэлэ сылдьыбыта. Оннук бу бу күөлү хаддара харыстыахха наада диэн. Онтон биһиги эпиппит бу уже бу тулга килдем нэһилиэгэр биир күөлү под охрану ылан турабыт. Биһиги вообще били памятарбыт буоллаҕына под охрану киирэр буоллахтарына били былыргы дьиэри под охрану ылабыт, былыргы тутуулары, били сооружение. Онтон ол быһыр бэлиэ иһирдэр диэн бар. Ону ол бэлиэ иһирдэр күөл да буолуон сөп. Онно биһи бу Лена Валерьевна туох диэппит, маннык обязательно туоҕут даже күөл под охраной киирэр буоллаҕына, улахан элбэх документ үлэтэ буолуохтаах диэн именно маннык документар документарынан подтвердить буолуохтаах. Ытык сир буоларын туоһулуох. Аха, аха. Оннук в принципе кэлэриэххэ сөп диэппит, но том оннук улахан үлэни ыытыахха наада. Бастаан туох определенный процедуралаах для выявления, онтон экспертиза. Аны бу сүүрбэ биир сыллаахха биһиэхэ зеленый киирбитэ. Уонна киири падахараналыахайын. Аны биһи бу управление тугар общественный советынан көрүллэн, определенный процедуралаахпыт, Амас общественный совет көрөттөх. Аны ол общественный совет көрөн, били туха Амастан процедура туха киирэтэ перечень выявленных тенге. Вот предварительная охрана диэн. Онно ол общественный совет одобрый гына биддere биһи килеретеп. Это общественный, ну, тугунан по минимальным критериям. Түрден болбут боллаҕына, онно минимальный манык цывора сыаналаах боллаҕына диэн. Он общественный совет одобрый гымыт, он биһитин рез туох киирбитэ. Перечень выявленных. Онтон екис туга дьэ били постоянная охранаға киирэригэр били дьэ экспертиза надо, историко-культурная экспертиза. Ол ну дьэ хасса үлэлээппит үс төрт сыл тон хаста даҕаны экспертизанан тон Чурсов Николай Михайлович аттестованный эксперт оҥорбута. Министерство культуры России били аттестованный эксперт. Аны отон бесте экспертиза оҥороллор. Бастан туран тули федеральный статус диэн иҥэриэхэ диэн экспертиза кэлбитэ. Такой кэннигэ Лен Валерьевна ол туһунан кэпсиирини. Онтон хасса даҕаны биэстэ отказ кэлэ Онтон дьэ бүтэһигин конкретно Петр федеральныйга хайыгытыгар дьэ улахан дакаастабыл наада. Бу биэрбит материалгынан улахан дакаастабыл Ол иһин рекомендуем были региональное значение диэн. Ол иһин бу алтыс уже экспертиза кэлэн биһиэхэ уже региональное значениелаах статус хайа Онтон оннук гынан бу хэттинни Сүбэтэ сыллаахха, тон реестр как были региональный статустаах под охрану. Аға эригер. Аға эригер. Вот это сире уже тух күөлэ, оны тух полуостров бар дьэ под охрану турар. Тон тугу атын эксперт этеринен, тон икки тугунан направлениенан подтверждающий документтар баалар диэн. Бастыган были научная өтүнэн. Научный кинигэлэргэ да бу күөл туһунан элбэх үһүйээннэр ахтыылар бааллар эбит диэн. Туохха даже уһана түс үйэҕэ документарга бааллар этэ. Онно бу фольклорга үһүйээннэргэ барыта уһуллаллар. Бу уркута сахсары диэн диэтэ да. Онтон киһинэн буола археологическай өттүнэн подтверждение бар диэн. Туохха тыһыынча 888 сыллаахха осколка буола сылдьыбыт этэ. Бу аатымынан кээстим археолог кинилэр бох захоронение буолбуттар это билигин эттэххэ муоста муоста диэкки. Онтон болоона 1904 сыллаахха Золотарев уруйааччы бар диэк кинини буолла Николай Якутскай. Кини төрдүн биир сыллаахха хостуу сылдьыбыта isi буолла билигин эттэххэ күөлтэн хин ыраах туохха билигин туох диэкки муус хайа Лермонтова ити диэки. Эн Талай озеро диэн барыта. Урут дьиэн көллө барыта баннык үрэҕинэн баты. Маннык силбэһэллэр. Талай озеро алатат биле ардах ардах бириметр бөх улар көл була. Ол номер сколько утыр, но биле тух тыгын. Туох диэн этэ? Булгунньаҕа диэн. Булгунньаҕа диэн ааттанар этэ. Тонна былыргы хаха буойунун булбуттар это били хаалаах, ох саалаах, былыргы мундирабайлаах. Только ол тугун булаҕына тугун археологическай предметтерин сохранить буолбатах ол беребет. Научнай түттэн, археологическай түттэн оһу документтар бар буланнар. Барыта бигэргэнэр. Бигэргэнэ дьэр. Сөп, Михаил Филиппович. Бу тутуу түттэн көрдөххө Биһи Лена Валерьевна историятын кэпсээтэххэ, урут олоҥхолоон диэнтэн хаҥалаабыппыт. Онно международный конкурс буолбута. Онно атын дойдуттан кэлэннэр манна биһи тэрилтэлэрбит проектировщиктары кытта улахан баараҕай дьиэлэри проектаабыттара. Онно кыайыылааҕынан французскай компания уонна Якут проект буолбуттара. Онтон күн-дьыл ааһан дьэ ол проегы пока тохтоппуттара. Ол кэннэ ити Сайсары күөлгэ бу биһи өбүгэлэрбит итэҕэллэригэр дьиэ тутуллуохтаах диэн быһаарыы таххыбыта. Бу туохха ол быһыытынан бу Лена Валерьевна уонна бу тэрилтэ күүскэ үлэлээн ити иһири үс гаа курдук кир иэннээх билигин ити арыы диэххэ дуу арыы буоллаа дии. Тумулары. Тумулары. Ону оллааттан тутуу өттүттэн көрдөххө, конечно, били сирин чинчийэн көрдөххө, инник ууга сытар сир ирбэт тоҥо уоча дириҥ буолар. Онон конструктивнай өттүттэн арыы устуктардаах, то дьиэ да уоча улахан буолар, үс этажтаах. Ол кэн баран техническэй өттүттэн көрдөххө быһаарыллар вопрос. Холобура, ирбэт тоҥу без сохранения вечной мерзлого грунтов диэн условиянан тутуохха сөп. Уонна били чэпчэки конструкцияларынан туттахха, в принципе, конструктивно они быһаарыллыан сөп. Быһаарыллыан сөп, уонна туруктаах уһуннук үлэлиэн үчүгэй туругунан туруон сөп. Хөп, билигин биһиги куйка барабыт доҕоттор, онон ыраатыман кэйимэн диибит. Кэлэр түһүмэххэ биһиги салгыы бүгүҥҥү тимэбитин ырытан арыйан иһиэхпит. Онон дьэ бииргэ олуҥ, эрийэриҥ, суруйарыҥ. Биһиги Сайсары Ытык Күөлгэ саха итэҕэлин дьиэтэ тутуллуохтаах диэммит бүгүн олох үһүгэр биэриигэ кэпсэтэ олоробут доҕоттор ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта онон салгыы биэриибитин сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт диэххэ. Туох диэн оттон тэрилтэҕит Айыы Таҥара итэҕэлэ диэн ааттаах уонна юридическэй реестргэ федеральный федеральный реестргэ киирбитэ. Батта реестрбэлээх. Бу аатын аакка тохтуур буоллахха Тоҕо инник ааттааҕый уонна туох уратылааҕый диэҥҥэ баҕалыста. Биһиги уопсайынан хахалар автоматически научилыттаха. Айыы таҥара көмөлөс, айыы таҥара абыраа, абыйыы таҥара диэн этэбит. Биһиэхэ хааммытыгар, подсознаниебытыгар барытыгар ол иҥэ сылдьар. Ону таһынан бу Пекарскай тылдьытыгар 796 ысталбиэһинэн барыйан олоробун. Сурулла сылдьар. Айыы таҥара үөрэҕэ бу биһиги былыргыларбыт бастыҥ таптаан да туран дьарыктанар дьарыктара бары баара Айыы таҥара үөрэҕэ. Главным и любимым занятием, развлечением наших древних людей было Божье назидание диэн. Бу үс ыраахтааҕы кэмигэр хаҕаламмыт үлэ буолла дии. Манна хака үөрэхтээхтэр эмиэ кыттыбыттар. Ионалаах иҥин уонна атын үөрэхтээхтэр науча учуонайдара хомуйбут материалларын иин бартын туһанан туран. Уонна Уратыта туох? Уратыта атын биһигэхэ үс итэҕэл тэрилтэтэ бар сахалар регистрациянан. Биир Кондаков Владимир Владимир Алексеевич тэрилтэтэ Аарайыы диэн биир кини тэрийбит тэрилтэтэ. Онтон иккис Лазарь Андреевич. Андреевич Афанасьев тэрис тэрийбит Айыы итэҕэлэ диэн тэрилтэ. Бу аар айыы уонна айыы уонна айыы таҥара бу эмиэ хурулла сылдьар. Тождественные понятия диэн. Бииллэр диэн. Адыннара суох. Ураталара суох. Уратылара суох. Бу аҕалан олоробун. Бу Кардаков айыы домнара диэн ити кыһылынан бэлиэтэнэн бүтүннүүтэ айыы таҥара диэн суруйа сылдьар алгыстарын. Туохтатына суох. Бу буоллаҕына тэрис айыы үөрэҕэ диэн. Бу манна ити кыһылынан сурулла сылдьар. Бу философия Кулаковского диэҥҥэ эмиэ барыта саха итэҕэлэ, айыы таҥара итэҕэлэ диэн тэрис суруйа сылдьар. Бу арамааныгар Эллэй Боотур диэнигэр эмиэ барыта Эллэй таҥара уола ол Кытайтан Кытай сириттэн кэлбит норуоппут диэн суруйар. Хөп, аны туран Лена Валерьевна, Сайсары күөлү ити федеральный реестрге киллэрэ соруктааххыт. Ити туһунан. Ити балаана Ити кыаллыа дуо? Был урут былырыҥҥа дылы бобуулаах этэ. Бюджеттан итэҕэл тэрилтэлэригэр хачча барыа диэн. Онтон былырыын киирдэ уларыйыы. Ол бигэргэннэ былырыын 25 сылга. Онно этиллэ сылдьар. Билигин бу итэҕэл тэрилтэлэригэр культурнай нэһилиэстибэ объектара баар буоллаҕына, кинилэр онно эппиэттиир буоллахтарына, кинилэр тэрээһиннэригэр куорат, местный бюджет, региональный бюджет, федеральный бюджет көмөлөһөр кыахтаах диэн. Көҥүллэнэр. Биһиги билигин республика региональный значениелаахпыт. Сирбит буоллаҕына куорат киэнэ. Ол иһин бюджеттэн биһиэхэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Фонга көҥүллэнэр. Бу саха итэҕэлин, саха норуотун көмүс ньээкэтин харыстыырга онно итэҕэллэнэргэ. Биһи титульнай норуоппут. Биир да итэҕэл дьиэбит суох. Сорохтор этэллэр итэҕэл дьиэтэ биһиэхэ сахаларга суох этэ. Барытын биһиги аһаҕас халлаан анныгар айылҕаҕа үҥэр-сүктэр этибит. Ону ити ситэри билбэттэн тахсар ити тыллар. Былыр биһи хууннар кэлбиппит. Үһүс төрдүс үйэлэргэ манна. Учуонайдарбыт историктар, археологтар суруйааһыннарынан. Олор Кытай источниктарыгар Лунцы диэн сиргэ храмнаахтар, куораттаахтар. Онно Чэнли диэн кытайдар тиҥириини ааттыыллар. Ырыһатаба буоланнар. Онно Шанью үҥэр ол храмнартан тахсан. Эмиэ күн тахсыыта, күн киириитэ иккиэннэригэр үҥэр сүктэр. Кинилэр кыстыктаахтар, сайылыктаахтар, сааскылаахтар, күһүҥҥүлээхтэр онно барытыгар үҥэр сиктэр сирдээхтэр. Быһыыта Лунцы диэн сиргэ уонна Лу храма диэн кытайдар биэрэр. Ол ата дракон Лу диэн кытай Биһиги моҕол ураһабыт улахан дракон диэн смысллаах бу анна хрулла сылдьар. Он кыра моҕой эрэнин улахан моҕол. Ол иһин моҕол ураһабыт сайыҥҥы ти ыһыахха сиэргэ-туомҥа туттуллар ураһабыт биһиэхэ храм. Айыы таҥарабыт храма. Биһиги бириибит эрэллээх доҕор Владимир Николаевич, журналист киһи быһыытынан. Ата бу бастаан этиэхпин баҕарам бу Лена Валерьевна олус күүскэ ылсан сүрдээх улахан дьыаланы хамсатан бу биһиги бу темаҕа таххан кэлэн манна кэпсэтэ олорор буолла. Онтон бу Сайсары күөлтэн хаҕалаатахха ити федеральнай көмүскэлгэ киллэрээһин наныахпар олус улахан суолталаах. Мин ити суруналыыстыкаҕа 19 сыллаахха кэлэн баан аан бастаан бу манна ити үс поросенок диэн дьиэлэр бааллар батта. Лермонтова. Аха, олортон ити канализация уутун тоҕоллорун утарамын. Тоҕо маннык тоҕоллоруй диэн киритикэлэр хаһыакка хоруйбуттаахпын. Онтон ити күөл көмүскэлигэр тиһин онно-манна оччотооҕу экологтары кытта онно-манна сылдьар, көрсүһэр, хайыыр этибит. Оттон куорат мунньахтары сылдьар этибит. Онно ити биирдэ оччолорго Мыльников диэн архитектор бар этэ. Онно эмиэ бу Сайсары көмүскэлинэн киирэн кэпсэтэ сылдьыппыт. Онно ол киһибит буоллаҕына ыга кыһыран баран этэр. Эһиги тоҕо бу дьүһүннээх чалбаҕа көмүскэһэҕитий? Манна аҕыйах самосвалы куттуҥ даҕаны куораты тутарга дьахайдаа үчүгэй маннык площадка даххар диэн. Онон буолла ити итигирдик холобура ким дьон кэлэр уларыйар былаас уонна холобура туора куоракка наада диэн өйдөбүллэрин үөскүт түгэннэри тугу баҕарар оҥоруохтарын сөп буоллаҕа дии. Онтон бу чахчы бу биһиги ытык сирбит диэн федеральнай көмүскэлгэ киирдэнэ онтуппут үйэлээх буолар буоллаҕа. Ити ким соторутааҕыта өлбүт Андрей И мээнэҕэ бу Сайсарыны бу Дьокуускай куорат сакральнай киинэ диэн ааттаабатаҕа. Мин ити оччотооҕу сэбиэскэй кэмнээҕи хана өссө төгүл санаатахха бу тулата барта бөх сыыс бөҕө тэһэ. Дьоннор сөҕөллөр хайда бу баччааҥҥа дылы бу бу күөл сытыйбакка бөҕөнөн туолан көмүллүбэккэ сытарый диэн. Били ол ол иһин этэллэрэ буолуо. Самосвалынан кумах куттубут даҕаны быһаарыллан хаалла дииллэрэ буолуо. Эпти. Онон буола бу күөл бэйэтин бэйэтэ ыраастанан уонна бу кэлин ити биһиэхэ ити федеральнай программаларынан иҥин иһин маннык ыраастааһын уонна ити күөл кытыытын иҥин оҥоруу үлэ барар. Окунамма ити бытаан курдук. Хэп барыта бытаан курдук. Ону бу түргэх оҕусту бу киини быһаарыахха баар этэ. Аны туран буола бу туох итэҕэл өттүгэр барар буоллаха бу биһиги хакалар бастаан тугунан көрөр идэлээхпит дии. Бэйэбит харахпытынан буолбакка атын харахтарынан атын дьоннор бу биһиги итэҕэлбитин хайдах көрөллөрүй диэн буолла. Атын биһиги итэҕэлбитин ыллахпытына бука бары республика таһыгар таҕыстаххына айыы диэн тылы ким да билбэт бары тенгри дииллэр дии тенгризм диэн тенгрианство диэн ааттыыллар. Ону буолар мин былырыын Астанаҕа сылдьаммын бу тенгрианствонан дьарыктанар ити казах биир улахан архитекторын Астананы туппут киһи Серик Рустамбековы кытта кэпсэтэ сылдьыбытым уонна биир композитор Меруарт Курмангалиева диэн дьахтар кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Итилэр буолана биһиги ханыахпытыгар бары казахтар тугунан исламҥа киирэн олороллор диэн хэп. Оттон ис дьиҥэр киирдэххэ кинилэр ортолоро бу төттөрү бу тенгири таҥара итэҕэлигэр төннүөхтэрин баҕалаахтар наһаа элбэхтэр һэ. Тоҕо диэтэххэ бу кинилэр бу айылҕа итэҕэлэ диэн һэ. Айылҕа итэҕэлэ айылҕаны кытта бииргэ сылдьыы. Уонна бу итэҕэл буоллаҕына ханнык баҕарар омуктар кытта тулуурдаах сыһыаннаах, ити атын омуктар курдук бу атын итэҕэллээҕи өлөр, хуох гыныгын диэн өйдөбүлэ суохтар. Холобура, итинник постулаттарга олоҕуран Чингисхан империята бу кэҥии тэнийэ сылдьыбыта диэн өйдөөхтөр. Онтон ити хаамай бүтэһик туох Тингрианец диэн хаан Тактамыш этэ диэн этэллэр. Ити 1391 сыллаахха ким Тимур аан бастаан ити Тенгрианцеваны суох оҥоро кэлбит Казахстаҥҥа. Онно киирэр улахан матааска суруйтарбыт ээ. Мин бу Тимур тыһыынча бэйэлэрин тылларынан буола. Бу Тенгрианец, Тенгрианец тугу хааны тактамыыһы суох гына уонна итэҕэли бүтэрэ кэллим диэн. Онон бу ити олох дириҥ ис хоһоонноох итэҕэл итиннэ биһиэхэ ити бүгэ сылдьар. Ону биһи хитэрит биһин өйдөөбөккө сылдьаммыт ити арахса сылдьарбыт буолуо. Өп, Сима Петровна. Бу оттон тоҕо иннэ Сайсары көлгө маннык итэҕэл дьиэтэ тутуллуохтааҕа диэн ыйытыыга хайдах хоруйдуоҥ этэй? Бастатан туран, мин бэйэм Хайсартан төрүттээхпин. Хайсарга төрөтөҕүм дии. Төрөөн, онно оскуоланы бүтэрэн, үөрэнэн, онно дьоннорум олорбуттара. Билигин даҕаны аймахтар эмиэ бары онно олороллор. Уонна биһи кырадэхпитинэ ити Хайсары күөлүгэ онно тиийэммит түһэ түөлүүр диэн этибит уонна балыктыыр даҕаны этилэр оччолорго. Билигин булана бу билиҥҥи кэмҥэ Хайсары тула барыта бу тупсан эрэриттэн наһаа үөрэ көрөбүн. Уонна дьон бары хынньана кэлэллэр. Ол гынан баран билиҥҥи түгэҥҥэ өссө эбиитин бу хынньанар киинтэн уратыта диэн бу ытык сир буоларын ол ону бэлиэтээһин буолуохтаах. О диэтэххэ манна номохтоох, бэйэтэ бу историческай улахан туох сир буоллаҕа диэһэп. Ол иһин былаана бу дьин чахчы ити киин турара механабар ити олох суолталаах дьаһаныбын. Тоҕо диэтэххэ бастатан туран саха киһитэ итэҕэллээх буолуохтаах. Итэҕэллээх буоллаҕына бу саха киһитэ саха норуота дьаһайдар кэскиллээх буолар дии саныыбын. Кэлбит барбыт дьон киирэн көрөн Да, да, да. Вот холобура билигин атын сиртэн туристар ин кэллэхтэринэ биһиги көрдөрөр сирбит суох. Холобура ону хынньанан он тротуарынан хамтарыахпыт дуо. Холобура биһи ытык сиргэ кэллибит диэн онно бэлиэ баар буолуохтаах дии саныыбын. Өп, дьэ, олус үчүгэй. Билигин биһиги өссө биир угуйукка барбыт оҕоттор, онон ыраатыман тэйимэҥ, угуйук кэнниттэн эргиллиэхпит, онно түлүпүөннэр уонна ыйытыылары ылан саҕалыахпыт, онон биһини кытта бииргэ буолуҥ. Сайсары ытык күөлгэ Айыы Таҥара дьиэтэ тутуллуохтаах. Маныаха оттон бу олоххо киирэригэр биллэн турар өйүүр, көмөлөһөр дьон баар буоллаҕын биллэн турар олус үчүгэй буолар. Айыы Таҥаратын дьиэтин үлэтэ омук кэскилигэр туох суолталааҕый диэммит биһиги бу түһүмэххэ тохтоон кэпсэтиэхпит. Ол иннигэр оттон баара ити бырайыак туһунан бэрт кылгастык этэн-ахтан ааспыппыт. Бырайыакпыт билигин ханна тиийдэ, тутуу хаһан саҕаланыай, хайдах быһыылаах дьиэ дьэндэйэн тахсыай диэн ыйытыыларга хоруйдаатахха хайдаҕый? Баҕалыста. Антон дьэндэйэн көмүс курдук күлүмүрдээн моҕолору хатаҕыстаана үчүгэй бөҕө буолла дии. Ол тахсарын туһугар бастатан туран үп-харчы көстүөхтээх. Үп-харчы бу сылларга кытаатан турар. Хокон көҥүллээбитин үрдүнэн биһиги үппүт-харчыбыт суох. Холобура, бу эскиз проекты көрөбүт. Дьэ бу эскиз эти көстөр территория площадь диэн бу былаана былаана бу көрдүгүт оҕо сытар дии. Бу тумул арыыга бу оҕо бу саха норуота. Сайсары күөл биһиги эбэбит. Ити бу моҕолураһабыт формата бу пабаарына дьиэ диэн бу баллаана Моҕолураһа. Моҕолураһа маннык традиционный быһыылаах дьиэлэр баар буолуохтаахтар. Бу балаҕан кафе диэн. Биһиги туохха эрэ тугунан эрэ төлөөн олоруохпутун наада итиибитин, уоппутун, күөспүтүн ол иһин итинник объектар миэрме баар буолуохтаахтар. Бу буоллаҕына дьардьамата тимиринэн оҥорон таһаарыахха сөп диэн. Ону Михаил Филиппович этиэ тимиринэн үчүгэй буолуон сөп диэтэ дити. Чэпчэки ыйааһыннаах буолуо диэн. Ыарахан ыйааһына Бу көмүс дьүһүннээх итинник буолуон баҕарабыт биһиги. Индия Амритсары диэн Сайсары диэбит курдук арыыга сихтар золотой көмүс храмнара турар. Ол тула дьэ паломник бөҕөтө, турист бөҕөтө бары үҥэ-сүктэ кэлэллэр. Биһиги эмиэ ити күөлбүт тула үҥэр сүктэр дьон бөҕө кэлиэ диэн эрэнэбин. Төһө үп ирдэнэрий? Ити үпкэ кэлэн барыта иҥнэр. Үпкэ кэлэн иҥнэр. Холобура, биһиги ити проектнай строительнай компанияларга сурук суруйан этиитэ киллэриҥ биһи маннык проекпытыгар диэммит дөкүмүөннэри суруктары ыыппыппытыгар икки тэрилтэттэн кэлбитэ сирин проектааһыныгар улаата ити кутууну иҥин ыытарга 4-5 мөлүйүөн буолар. Ону көрдөһө сатыыбыт билигин. Ону да правительство таһымыгар Бычков, Местников таһымнарыгар мунньахтар буолбуттара былырыын. Ону көрөннөр сорудах биэрбиттэрин барытын толорбуппут. Онтон хаччытын чааһыгар буоллаҕына хүрбэ алта сылга бастакы кварталга бюджекка хүрбэ сэттэ сылга көрөргө оннук быһаарылыахпыт диэн оннох. Ону то биһиги эрэнэбит эрэ бу. Этэһэбит. Оннук үчүгэй биһиэхэ бу уонча сылы быһа турулаһар дьоҥҥо оннук этээһин туох да наһаа үчүгүйдүк иһиллэр. Итэҕэйиэхпитин наһаа баҕарабыт. Ити бюджет Дьокуускай киинигэр да республика киинигэр да? Республика киинигэр. Куорат киинигэр эмиэ хаччыбыт суох диэн буолар. Ол иһин этэбин дити. Алдан куоракка үнүрүүн религиознай тэрилтэлэрин мунньанын быыска мунньах буолбута. Алдан куоракка аҥардас 18 мечеть баар буолбут. Биһиэхэ сахаларга биир да суох. Биир сирбит бадарааҥҥа баран турар. Киһи хомойор батта. Оннук. Арай ойуулаан көрүөххэ. Олоххо киирдэ. Тутуллан. Дьэ бу хайдах үлэлиэҕэй уонна Арчы дьиэтиттэн туох уратылаах буолуоҕай диэҥҥэ тохтуур буолла. Арчы дьиэтэ кулууп, культура дьиэтэ. Михальчук саҕана онно устаабыгар культура дьиэтэ диэн оҥоһуллан ылыллыбыт. Онно сир бэриллибитэ. Ол хаҕана итэҕэл тэрилтэлэри хуохтар этэ уонна олорго бюджеттан хаччы бэриллибэт. Куорат да бюджеттен, республика да бюджет. Билигин ол былырыыҥҥы тугунан хокуону үлэҕэ киирээһининэн бэриллиэн сөп. Ол иһин биһи көрдөһөр көрдөһүүбүт ол. Хаатар 4-5 мөлүйүөнү биэриҥ биһиги проект проектно-сметная документация диэн ааттанар. Ону оҥордохпутуна четко бачча хаччы наада, үп наада диэн суоттан таһаарыахтаахтар. Түлүпүөн бар биһиэхэ студияҕа көрөөччүбүт истиэххэйиҥ. Алло, үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн, алло. Үтүө кэһэнэн барыытын бу биирикитааччыларын бу Якутскайтан Семен Попов диэн. Ыйытыгын. Тэн бу перемоги тахсар да бохту. Таххан тураҕын эйигин истэ турабыт, баһаалыста. Туох водоемнар, күөллэр бары федеральнай бас билиилэр. Хотя кинилэр үгүстэрэ хаччы суох буолан Росреестргэ киирбэккэ тураллар. Ата дьиҥинэн бары Росреестр киэннэр нөмірдегехтээхтэр, кадастры нөмер бар булуохтаах. Ону бу Сарсыры күөлэ как объект үп көрүллэн Росреестргэ киириэхтээх. Сөптөө. Ити бастакыта. Иккиһинэн буолан федеральная собственность буоларын быһыытынан бу кини береговой полосалаах, охрана зоналаах көмүскэнэр итиннэ метринэн ааҕыллар сирдэрдээх, участоктардаах. Оны федеральная собственностьтар туох дииллэр тутуу барыытын. Аны туран благоустройствоны федеральный бас билээччи Россия оҥоруохтаах. Ону үп туруорсуутун иинин биллэн турар үөһэттэн оҥорбоппулахтан алларааттан биһиттэн барыахтаах. Онон ити бу биэрэги ытык күөл оҥорорго благоустройствотыгар үбү Россия туруорсуохха наада. Эһи бас билииттэн, федеральный бас билии. Сөп. Федеральный бас билиинэн дьаһал көмүскүүллэр айах метрлээх күөлү көһүттэринээллэр айдаан бөтү буолаллар. Но бери онтон туран благоустройство кэлэн хаччы кэлэн ким да туруорсубат ол иһин иннэ халаллар. Онон манна Россия үбэ көрүлүөхтээх диэн. Өп мактанабыт ыйыыларгар Гаврил Михайлович раһатыа хоруйдуруҥ бул. Туох диэти баһалаах у у у дем туохтар баалар диэбили. Соответственно, Министерство экологии федеральный туохтар баалар управление водных ресурсов и мелиорации хас да хайысханан харабыллан сөптүкүл. Биһиэн бу маннык именно были с точки зрения как объекта культурного наследия. Прикаһанан тон границата турист буолбута, именно как объект, объект культурного наследия. Кадастр киирбитэ. Реестрге ме киирбит. Это реестрге, ха. А то кини туох диир, били именно уотунан, били, ну, соответственно, федеральный полномочия баллар. Ол тон хаха Нырбах көл бар була. Олар сатышатын законнар водный кодекс атын туунан үлелер. Бихимана как объект культурного наследия болады, вот кадастрга прикахан үтүдеген опыт, кадастрга келдер бит, режимна режимы бар, предмет охраны ем бар, предмет охраны болады, атын бросает таха Уманна у то бу бу обязательно у бар болот он оны чече полуостров партия полуостров партия предмет охраны бу биле этелер де тами хаса дыгытлар бу тока хи под охрану бихи полномочий тан тохтен биле бу бросать это биле осуши гыматтар гыны кудук кахана расстрелтен ханы специалисттен ытлаха жуудум бу көлү осуши гыны кайып там да просто оны ками ариям баран осуши гына бар онтон токуйда э када бишебе иени бердинди на бихи ону маны тудуку хөбө буну кидиген Антон була ики сөттөн болана бихи охрана боллаган ичи благоустройство тахаңвар им болар боллаган тур үле оны чи полуостров ме үле болар боллагана ол эме отдельное согласование болоттах эме через экспертизалан кас үле например бу благоустройство обут тохторун биле тохтор управление архитектуры тох заказ табыттыра ол раздел по обеспечению он оценка он бутыра үлелер бу көлгө били выявлене даганы куту кухаганы оролор дохтен бу ол оценка канте би согласовать да ол А так бу именно федеральный үт билер бинен Лена Лена тух бөдүт били туора углубительный үле оңорду тиинден диэбитер юкура. Ну хүрбетте хылга көрө көрө сайсары көрүлен турар диэбиттере. Ол иннер атын көллер. Оны хүрбетте хылден как раз бияка хөп. Оны растахыңы каччы көрбүттер федеральный уутугар. Итиннесе тугу көрүөх канада хеп. Ити сайсары билигин турар уутун тахыма элбэх уу киирен үрдээбит кемети арыны тимирден кебиспит баллар биле тумуларыны. Ити тумуларыга уруккута биле ким Леонид Николаевич Владимир Венгенетер уруккута ити ат сүрдеринген сирдер серихана. Онон бола билигин ити тумул арыны тахарарга икки хуол бар була. Бир боланы те ол 200 миллионга кумак кутан кебе канады дин. 500 миллион. 500 миллионга хеп алгас. Иккис бола биле бәйетин түһәрәт бу куорат каналларын бартын колбан биле уруккутун курду уутун хүрдәтәр курдукына оңордокка сайсары уута түһен уута түссәне тумулары таксан келен хеп. Оны тинне туак тенетелләрди воля бар болуктактын хеп. Бу бияха нада ду уокту ден. Аны бияха тон бу кабары кепсеттак битне итагалбит нада бу хакалар кайдак киһи бөҕө кэллэр атын омук кэлэллэр кэллэхтэринэн тон биһигини итаҕала хуомуктар диэнэр сэнииллэр даҕана атаҕастыы да көрөллөр эп онун бартын биһи бары билэбит онон бу хайаан да тиннэ биһи бэбит тугара быһаарыныахпытын Салгы куйкорду доғыттар эргиллиэхпит, итин оттон тенгири пуонду үлэтин туһунан салгыме сихили билсиэхпит. Бирге олуң ратман тейме. Күндү көрөчләрбит, беребит куйкәнне быһа бир гүлетин салгыр, билигин биһиэхэ көрөччү терен кэлледиэн этэллэр, кини анатыттан, этититтен, ыйытытыттан салдыаккайын бу түһүмэкпитин. Алло, үтүгәһенен. Бистебит. Алло. Алло. Үтүгәһенен. Үтүгәһенен драволору. Истебит эйин. Мен бу туох эте итагал диэте туох туталлара диэн биир өттүнэн үчүгэй туох дава. Ону мен эте того омуктар кэлбиттерге эте бүтүн ите итагалларын диэн туттаранда сир биэрэллери. Туох бар бүтүн ите. Палбыттар да хаjalлак. Тогону ите ким да контроллабады. Ите сир биэреннер михе туттар бу жоннорге чуукка таттаактанар. Өп, те ән көрүгүн иһиттибит. Аха. Аха, детинне тууханалар бааллары. Мен те Казахстанга хаҗыпын мен кырытык Колбурдааңы. Колбурдан. Ити араб дойдуларгар радикальный ис кохоннох элбәти кастагы хударстволар үлелилер олар. Олар болгана олус элбәк качылактар. Ити хебеске була суулатын кеттети Казахстанга этеллер бу. Мечеттер олак телле күдүг үннүлөр денелбе. Оны болаты элбәк тух радикальный хогус ис кохоннох ыччаты оҕолору мунньаннар уонна ити бизнеһи мунньаннар ити хаччы тула. Ол хаччы бөҕөнү биэрэллэр эбит, ол иһин бары туталлар диэн. Ити ким биир холобурдаата. Урут ырыынактарга били рэкетирдэр туталлар этилэр дибат ырыынагы. Билигин ону барытын ити итэҕэл ити радикальный итэҕэллээх дьоннор барытын тутан олороллор диэн. Эпти. Онон ити кинилэр интэриэстэрэ бу бэйэлэрин итэҕэллэрин тарҕатыы. Эп ол иһин наһаа ити күүскэ бараллар. Ол иһин бу этэргэ дылы хитиннэ эмиэ биһи судаарыстыба өттүттэн эмиэ көрүөхпүтүн наада биһи бэйэбит дьоммутун көмүскүүр, харыстыыр ис хоһоонноох. Хөп, Анна Андреевна, эйигин истиэҕэ баҕараллар. Кэпсэтиини барытын иһиттин, эн уопсастыбанньык онуттан киһи буоларын быһыытынан. Ытык сир туһунан элбэх кэпсэтиилэр буолааччылар. Ону Ксенофонт Дмитриевич Уткин маннык диэн этээччи. Бу Хайсары эбэ, бу саха төлкөтө түһүүлэммит уонна уутуйан олорбут ытык эбэбит диэн этээччи. Уонна бу сахсары диэн олус дириҥ өйдөбүл диэн кинини итэҕэлгэ сыһыаран этэрэ. Онтон мин бу Дьокуускай куоракка 2013 сылга кэлэн үлэлиир үлэлээн үлэлиирбэр ити Лазарь Андреевич Тэрис Сахсары эбэҕэ, Сайсары эбэҕэ наар ити ыам ыйыгар ыам ыйын бүбүүр күнүгэр хиэр туом оҥорор этэ. Онно сылдьар этим. Хиэрин туомун көр хайыр этибит. Күөххэ өктөниигэ. Аа, күөххэ өктөниигэ. Онон наһаа тоһоҕолоон ону кэпсиир этэ. Триумф диэки ыйар этэ, онно бу булгунньах турбута, бу булгунньахха Дыгын Дархан олорбута, Сахсары эбэ олорбута диэн манна дьэ атын уулатар бу хаханы түмпүт саха итэҕэлин өрө туппут, айыы өйдөбүлүн өрө туппут Дыгын Дархан диэн халайааччылаах этибит диэн инник этэрин хайда эрэ киһи наһаа маннык кукка сүргэр иҥэринэн ылынаҕын хэп. Онтон бу ким Мандар Уус ойуу тыла айыы тыла диэн кинигэтигэр туох диэн айыы үөрэҕэ, айыы итэҕэлэ орун оннун буллаҕына ис дьиҥ кырдьык таххан кэлиэ диэн хэп. Онон биһи бу сотору кэмҥэ ити кинигэҕэ барыта хуруллан тахсан, оттон бары үөрэхтээх дьоннор уонна бэйэбит ис куппутунан ылынар билиини киһи хайдах баарар ылынаҕын. Холобура, бу Андрей Иванович Кирвашакин бу кинигэтин Арчы ийэтигэр презентация оҥорбута. Ол онно ити хайаабытым, онно көмөлөспүтүм. Онно былаан ити тенгризм диэҥҥэ ити бары тула этэллэр хэп. Холобура, бу Кондаков кинигэтэ Айыы домнара диэн хэп. Ити ити уопсайынан кини кинигэлэрин эмиэ көрөн бары тенгризм диэҥҥэ хайыылар олоҕураллар хэп. Онтон мин бэйэм сүрүн үлэбэр туһалаах диэммин ити бу дьыл эргиирэ, ыйдар хуолталарынан диэн үгэс эргиирэ диэни биһиги бу хахалар бэйэбит ону тутуһан бардахпытына биһигитин туохха хирдээн аҕалар диибин бу сааһыланабыт уонна бэйэбит бу төрүт үгэспитигэр болҕомтону уурарбыт олох хайыр турукпутугар көмөлөөх диэн этэбин. Ону ити туох диэн, ити Николай Якутскай диэн этэн аһардыыппат да, холобура ким диэн Иван Георгиевич диэн Березкин диэн ити күүстээхтик сайсара эбэни үөрэппит киһи фольклориста. Ол онно Николай Якутскай үрдээн көмөлөспүт. Ол онно кини Дыгын Дархан ити тугун курунтан оһуорун булан ол ону уруһуйдаан хаалларбытын ити айыы сиэн диэн ити эмиэ бэйэтэ туох диэн бу хахалыы көрүүлээх бу куттаах киһибит көрөн ол ону бу сиһик ойуу диэн үөрэх ылан таһааран дьоҥҥо оннук эмиэ тиэрдэр үлэлэрдээх. Ол буоллаҕына ити туох диэн баар бу айыы үөрэҕэр маннык диэн суруллар үөтүүлээх уонна өйдөбүллэр диэн бааллар. Ол аата бу Хайсары эбэҕэ урук бу олорон ааспыт ити өбүгэлэрбит хэп ити эттииппат Эллэй Боотур диибит Хахсар эбэ диибит уонна ити ким Дыгын Дархаммыт ыһыах ыһан ииннэн итингэ барыта тугу этэллэр буола айыы санааны олохтон хаалларбыт эппит тыллара барыта халгыҥҥа хаалан ытык эбэбит уутугар иҥэриллэн турарын биһи олох бу сахалар харыстыах тустаахпыт сөп. Уонна ити болҕомтотун өссө дириҥэтэн ыччаппытыгар дьоммутугар тиэртэхпитинэ биһи омук быһыытынан бу эбэбит уута ырааһырдаҕына кини энергиятын өссө күүскэ ылынаммыт ити баар билиилэринэн үгэстэринэн тутуһаммыт хайатахпытына оттон биһи ыччат дьоммутугар хааллар нэһилиэстибэни духовнай өттүн тутар өйдөбүллэрбит биһиэнэ дириҥээн таххыахтар дии саныыбын. Былыргы саха итэҕэлин тилиннэри эһиги билиҥҥи сороккут да. Аныгы дьон ини төһө ылынарый диэн хайдаҕай? Наһаа ылынар. Аха, өйдүүллэр. Наһаа баҕараллар. Кинигэлэр тоҕо уһуохтарый? Тоҕо үөрэҕин онно уһуруйбаппытый, таһаарбаппытый? Баҕа, баҕа санаа наһаа баар. Ото баҕа баарын иһин кыах баар буолуохтаах буо. Пока биһи оннук кыахпыт суох. Ол үрдүнэн оттон конференциялары ыытаммыт, конференция суотугар араас сборниктары таһартаатыбыт, хомуурунньуктары. Итэҕэл суолтата аныгы кэмҥэ хайдаҕый? Туохха көрөҕүн? Итэҕэл былыр-былыргыттан суолтата идеология этэ. Тенгризм идеологиятыгар олоҕуран былыргы биһиги өбүгэлэрбит хуннар, Чыҥыс хаан монголлара бары бу тенгризм тула сомоҕолоспуттара. Биһиги атын бу бырааттыы, аймахтыы омуктарбыт билигин эмиэ наһаа тардыһаллар. Эһиэхэ сахаларга бэйэтэ бэйэтинэн хаалбыт диэн ыраастык. Оны эһиги наһаа үчүгэйдик тутаҕыт, сөргүтэҕит, биһиги эһигиттэн үөрэнэбит уонна эһиэхэ эрэнэбит диэн. Кинилэргэ эппиттэрин курдук атын итэҕэллэр киирдэхтэрэ дии. Онтон Сибиир түүрдэрэ биһи ол аймахтарбыт алтайдар, хакастар, тывалар, шордар иҥиннэр ахсааннара кыра. Ол иһин биһигини эмиэ эрэнэллэр. Үөрэллэр ахан. Кинилэр кинилэр эмиэ хаалбыт. Только суураллыбыт кыратык уонна тигир тайыы диэн холобура хакастар кинилэр. Таҥараҕа да иитин. Онно учуонайдар эми үлэбэ оҥорбуттара, фольклористара даҕаны, этнографтара, историктара, археологтара. Ол иһин быйыл бу былырыын Алтайга оҥорбуппутугар наһаа үчүгэйдик ааспыта. Кэпсиэхтэрэ. Өп, биһиэхэ көрөөччүбү кыттыһар диэн этэллэр. Студияны студияҕа түлүпүөн истэбит. Алло. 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 Үтүгэһинэн. Үтүгэһинэн. Истэбит. Ха, тэбин да. Ити сессер көлү тоҕо хааллар диэн этэрбин. Алло. Аха, истэбит, хаҥа хаҥа. Аха. Ити Хайсар күөлүн тоҕо наһаа ол бу тутуу тутаатыллары Дигинэ тон бэйэтин үчүдүк араастаан да үрэхтэрин оҥорон туруорукка баарыта. Онна ол айыы таҥара диэтин оттон ханна баҕара тутуохха. 17 квартал давай көһөрөн баран онно тутуохха. Уже көһө дьалар. Дьонтон или же бу зала районун көтүрэн баран онно дьонноттон уһайбаларын ылан онно тутуохха наада Ол күөлү наһаа хаар наһаа бэрдэ окулу. Бэйэтэ да кыраата дьаныра түөр ийэ туо ийэ Искибиэрэ. Искибиэрэ бар. Аанан бэйэтин да рассада хочулла. Өп, те ханааларгар мактанабыт. Итиннэ итиннэ маннык Бу да тутумуохха бэртин турдун астанын диэн. Ити эттилер ди курда баран дьиэлэри тутан барыахтар. Ол куттала бар дии. Ол куттала бар бастакытынан. Иккиһинэн Ото көмүскэргэ киирбит тылаата курдуллубата буолуо. Оннук уже запрет. Уже тыытыллыбат. Аха. Онтон иккиһинэн боллаҕына итиннэ үһүйээннэргэ ыһыах ыһыллыбыт, эллэй ыһыаҕа итиннэ ыһыллыбыт диэн. Эттэ, ол аата үҥпүт сүкпүт сирдэрэ буолла дии. Анна Андреевна үтүллүбүт сир диэн эттэ дии. Ол уже сакрализованный диэн. Энергията көмөлөһөр. Hep ол ондук биһи билигин хаха буолан хайдан таккыахтаахпыт сеп. Ол тыыны угар ити биэрэ турар хир диэн биһи оннук ылынар буоллахпыт. Hep онно онно ити ыччаттарбытын ыччаттарбыт ушаҕы кэлиэтилэр, hep ытыктабыл үөскүөтэ, историяларын үөрэтэн барыатылар, хиэри туому тутуһарга ханаалара кэлиэтэ диэн. Холбора ити этэбит били мандык боростуой дьоннор диэн бото биһи боростуой дьоннор диэн буоллахпыт тиэп холобура диэн ол кынан бу үөтүүлээх диэн информацияны истэ сылдьар дьоннор бааллар хэп. Олор буллаҕына бу ичээн эттээх били кэлэннэр били хаха кэпсэтэн киһи киһиттэн маннык кута хүрэ хайдан таххар бэйэ оннук культуралаах. Оннооҕор бу кэпсэппэккэ да сылдьаҥҥын эн телепатия быһыытынан информацияны эмиэ ылаҕын эп. Ол аата биһиги инник хайыннаран таһааран иһэр өйгө санааҕа кэлиэхтээхпит. Ытык сирдэргэ ытыктабылынан эп. Ол онон биһиги ол өбүгэлэрбит оннук туохтарыгар өйдөрүгэр санаалыгар эмиэ маннык кинилэртэн эмиэ маннык тирэх ылар курдук санаа кэлэр кэлиэхтээхпит диэн. Мин оннук саныыбын. Ото мин этиэм өссө эбии ити тоҕо биһиги күөлгэ таластыбыт. Атын сиргэ ити киһи эппитин курдук биэрэтилэр. Эти этии да киллэрэ сылдьыбыттара атын сиргэ биэриэхпит диэн. Хатаска барыҥ да диэхтэрин сөп диэбит. Ону ону буоллаҕына биһи быһаарабыт. Күн сардаҥата сайыҥҥы дьыл оройугар ыһыах кэмигэр солнцестояние кэмигэр тахсар үҥэр сирдээхпит. Ол былаанынан көрдөххө. Ол күн сардаҥата күөлгэ түһэр. Ол айыы ар суола, ытык суол. Ол суол дьирибинээн олорор. Онно биһи талаһабыт. Ыһыах кэмигэр ол суол айыы суолугар, айыы аартыгар үҥээри-сүктээри онон үөһэ тахсаары. Ол ити күөлтэн атын атын сиргэ оннук суох. Ханныктан күөлгэ тахсыбат. Аны итиннэ Эллэй ыһарыгар уола алгыстаабыта дии. Лабыҥха сүүрүк. Үһүйээннэргэ көрдөххө. Ол алгыстыы турдаҕына тыыраахылар көппүттэр. Соҕуруу диэки быһыылаах. Онно кини алгысты туран көтөн тахсан халлааҥҥа сүтэн хаалбыт. Олорбут киһи олорбутунан, турбут киһи турбутунан шокка киирэн олордохтор дии. Ити итэҕэлгэ нуминозная диэн. Ол ол оннук дьикти көстүү буолбут. Ол иһин наһаа ытыктыыллар. Манна ол киһилэрин ол айыы таҥара илдьэ бардаҕа дии. Күүс үөскүүр сирэ. Сила, место силы диэн нуучалыы эттэххэ. Аны сини хитэрэн биэриэхпин баҕарабын. Билиҥҥи кэмҥэ бу Хайсары күөлгэ дьон анаан-минээн күн тахсарын уонна күн киирэрин көрө кэлэллэр. Уонна хаатыска түһэ кэлэллэр. Уонна наһаа үчүгэй маннык хартыына курдук олох туман түһэн турарыгар уонна күөлгэ күн уота уонна киирэрэ барыта олох күлүмүрдээн олорор наһаа үчүгэй наһаа астыналлар ол иһин былаана ити билиҥҥи туохпут ылыммыт туохпут олох олохтоох дьаһаныбына баһа сылдьар сөп Ити онноҕор ити Стоун Хендж иҥин диэн ити былыргы былыргы тутуулар иҥиннэр бааллар баар. Эл Пасха арыытыгар турар ити идоллар бааллар. Итилэр бука бары ити күн түһэр сардаҥаларын хомуйан ханна эрэ түһэр түһэрэр гына оҥоһуллубут былыр ааҕыллыбыттар диэн ити барытын дакаастаан таһаардылар. Онон бу ити бу космос күүһэ, күн күүһэ түһэр сирэ диэн өйдөбүллэр дьиҥнээхтэрин холобур наукаҥ дакаастыыллар. Саха сиригэр норуоттар иккилэрнээҕи Тенгри чинчийэр пуонда үлэлиир. Эһиги оттон тус бэйэҕит аан дойду үрдүнэн үгүс үлэни оҥорон кэллигит. Түмүктэр хайдахтарый диэххэ, бу пуонда үлэтин туһунан кыратык тохтоон кэпсиир буоллахха. Бу пуонда биһиги 2007 сылга манна гуманитарный институкка бастакы конференциятын оҥорбуппут. Онно омук киирэн интернекка булбуппут бу тенгриведтери, казахтары, кыргызтары, монголлары, монголлары, алтайдары, олор кэлэннэр наһаа үчүгэйдик үс ыһыах сылдьыбыттара. Төхтүр Хаҥаласка Хаҥаласка уонна үс Үс хатыҥҥа үс хатыҥҥа уонна Орто дойдуга. Үстэ алгыс ылбыттар. Онтон сөхтөхтөрө специально үөрэтэр дьоннор. Ытыктабыллаах дьоннор уонна бары улахан дуоһунастаах дьоннор. Ол кэнниттэн дьэ миигин хаайан иккис туохпутун Монголия оҥордубут. Чыҥыс Хаан киинэ тахсар сылыгар. Онно Чыҥыс Хаантан монголлартан сөбүлэҥ ылан баран атын сиргэ барыахпытын наада диэн Андрей Саввиһы биһиги уговори гынаммыт Монголия буолла Улаанбаатарга. Көрөн астыбыт. Онно дьэ сүрдээх үчүгэй эмиэ тэрээһин буолбута. Ол кэнниттэн иккилии сыл буолап, онно ол Аюпов Нурмагомед Глаждынович диэн казах учуонайа, тенгривед, тенгрианство үлэлэрдээх, монографиялардаах киһи. Миигин давай международный тэрилтэ оҥоруохха, фонда оҥоруохха уонна онон конференциялары тэрийиэххэ. Сөп, о инньэ диэн биһи ону тэрийдибит 2009 сыллаах. Онтон ыла 2007, 9, 11, 13 инник иккилии сылынан баран 10 конференцияны оҥордум. Бу кыргыттар Бу Лена Валерьевна сүрдээх улахан үлэни ыытар. Мин кини кытта 2017 сылтан ити Астанаттан ити сылдьаммын ити көрөн билэн тайанан көрдөххө киһи хайыгын. Бу биһи бэйэбит саха дьахтара бу үлүгэр улахан үлэни аан дойду таһымыгар кини ити хайы сылдьар. Илэһэ алан үөтэ сылдьар. Онно мин бу сылдьан ааты көрдөхпүнэ омуктар үрдээн тенгризмҥа ханаалара сытар. Ону хороҕор көрөбүн бу отон бу хүрүннээн Лена Валерьевна ыыта сылдьарын кинилэр ылыналлар, ытыктыыллар. Ол гынан мин көрдөхпүнэ атын омуктар көрөллөр биһиги тенгризм тугун гимнын биһи айдыбыт дииллэр. Биһи ырыабытын хайаан биһи ырыабытын кэлэрин диэннэр ити курдук этэллэр. Бэйэлэрин культураларын хүрдээн анньаллар. Мин Лена Валерьевна махтанабын. Бу биһиги бу хаха бу билиитэ, бу бэйэбит дьоммут билиитэ бар диэн кини ону анньа сылдьар барытыгар. Ол иһин маннык улахан үлэни оҥоро сылдьар киһибитигэр биһиги тирэх буолуохтаахпыт. Онно бүтүн ити туох буолар була аан дойду таһымыгар таһаарар өркөн өйдөөх дьону кытта тэбис тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьар маннык киһибитигэр эмиэ хайа баҕар халаа өттүттэн тирэх буоларбыт наадалаах диэхныбын. Бу туохха конференцияларга Монголия, Казахстаҥҥа, Кыргызстаҥҥа, Алтайга ити сылдьыбыт конференцияларга мин сөҕөрүм диэн олус көхтөөх көхтөөх архитектордар, бу манна историктар, филологтар, бары тенгриведтар, театрдар, театрдар бары кэлэн кытталлар. Бары этэргэ дылы бу народ культурата, итэҕэлэ, тыла-өһө норуокка сөргүтүллэн тахсарын курдук диэн. Тоҕо Тенгри дии? Биһи Тенгри диэмин бастакы кыттыбар Тенгри о манна саха сиригэр буолбутугар кыайан кыттыбакка хаалбытым. Ол иһин буолаана наһаа таайтарылах туох эрэ күлүүһү арыйар курдук, туох эрэ аан арылларын курдук, онно кэтэһэммин де Монголияҕа тиийэммин бу Тенгри тугар конференциятыгар кыттан бу туоха Евразия тюрк норуоттарга биллэр улахан учуонайдар, профессордар, доктордар олох биллиилээх бу туох төрүт норуот тюрк норуоттар, монгол норуоттарын үөрэппит туохтар учуонайдар, чинчийээччилэр кытыннахтара дии. Ол онно дьэ бу кинилэр көхтөрө этэргэ дылы тыл сүргүтүллэригэр хайдахтаах курдук бу кинилэр туран сарсыардааҥҥыттан киэһээҥҥэ дылы мен хаһан да конференцияларга кыттан көрө иликпин. Тоҕо диэтэххэ киһи манна сүргэтэ көтөҕүллэр. Хайдахтаах курдук кинилэр бу ыалдьалар бу бэйэлэрин культуралар хөргүтүлэн тахсарыгар диэн. Ону киһи бэйэтэ хайдаҕын эп. Олор эми бу Эллэй Боотур бу кинигэтин ырытаммын эн ыччаттар ысталлар до диэтин эп. Бу үлэнэн биһи ыччаттарбытын Алтайга ырытыннаран кэллибит. Ыччат проектнай үлэлэрин. Омуктар көрөллөр, онда кэлэллэр. Эһи ыччаттаргытын кытан хачыр үлэлиир эбиккиттэн биэрэллэр. Хеп оны Кайра фонда нөҥүө көмөлөһүннэрэннэр опыт атастаһыннарар биһи үлэбитин олонно ыланнар ити уол оҕону төрүт үгэһинэн иитэр диэн барайыаппытына бараммыт Алтайга баран кыттан кэлбит. Жолучу биһи көрөөччү кыттыгар доҕоттор истиэххиҥ студияға баһаалыста. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло. Истэбит. А, дора олорун. Роба. А, Багалашетер Мулай Скрябин. Туох ким бара? Саха ойун хоһооно баар. Дьэдьэҥэ киһи аймаҕымсах буолар диэн баар. Онон буолан бу биһи сахалар ханнык даҕаны ити улахан итэҕэллээх омуктарга Кимде тоҕо биһини кимде сыһыарбат ээ. Бу хаҕала барахсата малыйы итэҕэллээх бу ойдо быста сылдьаллар диэн ким даҕаны үчүгэй хараҕынан көрбүтэ суох. Аны туран историябытын буоллаҕына ол нуучча чолобууччуттара нуучча чолобууччута диэн оттон казахтар казахтар тугу суруйан ыыппыттарынан ол история ол историяларын сылдьар дьоммут дии. Челобитная диэн. Челобитная царю боевой диэн. Онон буолана историябытын дьиҥнээхтик хам суруйаллар буолуой диэн ыйытабын. Ол туох диигит? Өп, махтал. Хаҥаластан көрөөччү тириһэртэ. История диэн да. Мин Афанасий Алексеевич история кытта ыкса үлэлэһэбин. Бүгүн онлайн конференциятыгар кыттаҕын до диэбитэ итэҕэл туһунан. Ону мин бу эфиргэ кэлэбин диэн хайаабатым. Кини ити тугунан итинник үрдээҕин үөрэтэр историктарбыт бааллар. Хеп онон ити сахсары эбэ хахсары туха хайаҕа кини экспедицията баран хыдьыбыппыт. Ол онно боллаана Хакасияҕа. Хакасияҕа сахсары туха. Кини ол экспедицията сылдьаммыт, ол онно сылдьаммыт. Кини онно Эллэй Боотуру тугуйун бартын хачыды үөрэ сылдьар ити. Биир эмиэ иннук киэн туттар историктаахпыт. Дириҥ билиилээх бааллар. Биһи кинилэри истэбит, үөрэтэбит. Биһи биэрибитин көрбүт уонна интириэһиргээбит көмөлөһүөн баҕалаах дьон ханна хайдах тиийэрий, кимниин билсэрий диэҥҥэ баһаалыста. Антон мин төлөпүөммүн биэрэбин. Онно бичер баҕалаахтар суоннохтарын хөп. Онно кэпсэтиэхпит, сүбэлэһиэхпит. Лена Валерьевна түлүппүнэ бу таҕасталлара доҕоттор көлөҕүт аҕыс 914 359 83 диэн нүмергэ көмөлөһөн баҕалаах биһиги биир дойдулаахтарбыт тахса сылдьыаххытын сөп. Хөп, айыы таҥара итэҕэлинэн быйылгы сыл туох сылай уонна ордук туохха болҕомто ууруллуохтааҕый? Оттон тэрис этэринэн бу ылбыт айыы Үрүн айыы. Үрүн айыы. Ото хемир айыы таҥара. Айыы. А үрүҥ ар ар Үрүн айыы тайон. Барта барта тождественный диэн буһуруйа сылдьаллар. Бу үөрэхтэр. Ол сыла. Онно мин үөрбэккэ Уонна ити бу тэрис төрөөбүт күнэ буолбута бу 12 дьыалаҕа ол онно биһи кини соратниктар мустаммыт хүбэлэспиппит. Хеп уонна бу үлэтэ кинигэ бөҕөтө таххан эрэр бу айыы үөрэҕэ диэн кинигэтин хаҥаттан таһаарыахтаахпыт. Уонна буоллаҕына гуманитарнай институттар 75 сааһыгар диэн туохха научно-практическай конференция тэрийэргэ олох үлэлэһэбит диэннэр эмиэ үлэ былааныгар киллэрбиттэрэ. Өп Сайсары көлгө айыы таҥара дьиэтэ быйыл хайаан да тутулларын, хамсааһын барарын туохтан саҕалыыбыт? Иннэ ханаалар үллэстиэххэр баһаалыста. Биир биир икки тылынан туох аҕам киитэ хаалыбат. Сахалар биһи түмсүөхпүтүн наада. Бэйэбит бу сүрүн өйдөбүлбүтүн, итэҕэлбитин бу биһи сахалар айылҕа чугас дьоннор буоллахпыт дии. Онон ити бу айыы таҥара үөрэҕэ айылҕаны кытта сибээстээх. Онон биһиги дууһабытыгар ис өттүбүтүгэр сылдьар. Онон итиннэ биһиги түмсэммит наада буоллаҕына биирдии уоннуу сүүрбэлии даҕаны хоккубайынан диэбиккэ дылы биирдии тыһыынчанан кыттыстахпына биһиги элбэҕи хомуйуохпутун сөп. Ол оннугар биһиги итиннэ түмсүүбүтүн көрдөрөбүт. Биһи норуот быһыытынан маннык баарбыт суохпут диэн итиннэ көрдөрөн дьоҥҥо көрдөрүөхпүтүн сөп. Үтүө дьыала кыттыһыахпытын сөп. Үтүө дьыала кыттыһыахпытын сөп. Сима Петровна, биир-икки тыл. Мин эмиэ тохтохпун баҕарабын, сөпсөһөбүн. Бастатан туран былаана биһиги түмсүүлээх буолуохтаахпыт. Арахсыспакка биир сомоҕо күүс буолуохпутун наада. Өп, те, Гаврил Михайлович. Бу Лена Валерьевна туох диэбитим, Минкультура России структура бу соторутаата госпрограмма ылбыта Россия үрдүнэн сохранение объектов народ объектов культурного наследия народа России оннотон үс хайысханан бар. Ону ол үс хайысха бу ытык хирдер кирелер дохоктойон хрукту разъяснение кудук көрүүн жахаябын. Хөп Михаил Петрович. Тимин бу биһи өбүгэлэрбит Бу саха норуотун маннык баччааҥҥа ыллы аҕалан манна бу үлэлии хайда турарбытыгар сүгүрүйэн тураммыт биһи историябытын үөрэтиэхтээхпит дии сөпсүһэбин. Боппуруоһу биэрдилэр. Уонна ону эргиллэн көрөммүт оттон үйэтитиэхтээхпит. Бастатан туран өйдүөхтээхпит уонна Историяны өссө биирдэ чинчийэн туран бары өттүттэн көрүөхпүтүн наада. Хөп, биэриүт бүтэрэ бу кэллэ. Махтанабыт өссө төгүл бүгүн кэлэн бу ыытыллар үлэ туһунан кэпсээбиккитигэр сырдаппыккытыгар уонна ситиһиилэр баҕат районна. Бу курдук оттон өйөөччүлэр, көмөлөһөччүлэр айыаха тахсаннар, бу дьылыбыт хамсырыгар баҕарыахха. Манан түмүктүбүт доҕоттор этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.